Hebru a tumpi 8. Kan Puithiam Sang Jesuh. Kan simmi ih a sawh duh bik mi cu vancung Pathian tokham sunglawi vorhlam rori ah a to theitu Puithiam Sang kan nei timi hi a si. Hmun thianghlim bik ah Puithiam Sang cu a ṭuan ih cuih hmun cu minung ih sakmi puanthlam si loin Bawipa ih sakmi puanthlam ngaingai a si. Puithiam hmuahhmuah ih hnaṭuan cu Pathian hnenih pekmi laksawng le thawinak ih pekmi ṭilva ap ding kha a si. Cubangtuk in kan Puithiam Sang khal in ziangtel pek ding a neih ve a ṭul. Leilung parah um sehla puithiam a ṭuan lo ding, ziangahtile Judah daan in laksawng pekmi a aptu dingah puithiam dang a um. Cuti leilung ih puithiam an ṭuanmi cu vancung ih puithiam ṭuannak ih a thluahthlam lawng a si. Cuvek thotho in Moses ih thuhla khalah a si. Moses in thukamnak puanthlam a sak zik tikah Pathian in a hnenah, "Tlangpar ih zohṭhim ding ka lo hmuhmi vek cekci in na sak pei," a ti. Sikhalsehla anih ṭuanmi hnakin a ṭha deuhmi puithiam hnaṭuannak cu Jesuh hnenah pek a si zo. Pathian le a minung karlak ih Jesuh in a tuahmi thukamnak cu a ṭha deuhmi kam awknak a si bangtuk in a puithiam hnaṭuannak khal cu a ṭha deuhmi a si. A hmaisa thukamnak ah famkim lonak um hlah sehla a neta deuh ih thukamnak cu a ṭul lo ding. Sikhalsehla Pathian in a minung pawl a mawhthluhnak ih Bawipa in hiti in a sim, "Israel mi le Judah mi pawl thawn thukamnak a thar in ka tuah ding caan a rak thleng cing ding. Sikhalsehla an pipu pawl an kut in ka hruai ih Izipt ram ihsin ka suah lai ah ka tuahmi thukamnak bangtuk cu a si lo ding. An hnenih ka rak tuahmi thukam cu an thlun duh lo ruangah kei khal in zianghman ah ka siar hai lo," a ti. Cule Bawipa in a ra dingmi tikcu caan ah Israel mi pawl thawn hi bangtuk in thukamnak ka tuah ding. Ka daan cu an ruahnak parah ka ret ding ih an thinlung sungah ka ngan ding. Keimah hi an Pathian ka si ding ih annih cu ka minung an si ding. Zohman in an unau siseh, an ram sung ih an phunpi siseh, Bawipa ih thei uh, an ti awk a ṭul nawn lo ding, ziangahtile upa bik in nauta bik tiang an zate in in thei ṭheh ding. An sualnak ka ngaidam ding ih an mawhnak khal ka cing nawn lo ding, tiah a ti. Hi bangtuk in thukam thar cu Pathian in a sim ruangah a thukamnak a hmaisa cu a hlun ah a cang zo. Cule a hlun zomi le a ṭhet zomi pawl cu a rei hlanah an hloral ding a si. Hebru a tumpi 8.